Halo sobat, jumpa lagi dengan Mizuza Kitchen. Kali ini kita akan memasak kalio jengkol telur. Oke, selamat menyaksikan. Pertama-tama kita rebus dulu jengkol dan telurnya sampai matang. Kemudian kita kupas dulu telurnya. Kemudian kita siapkan santan kelapa di wajan penggorengan. Selanjutnya kita siapkan bahan-bahan dan bumbu yang akan dimasak seperti bawang merah, bawang putih, wortel, jahe, dan bahannya jagung, kemudian cabai, daun bawang. Kemudian selanjutnya kita giling bubuk, lalu tambahkan garam halus, setelah itu kita tambahkan bawang merah, bawang putih, kemudian kita masukkan terasi. Selanjutnya hasil gilingan kita campurkan dengan daun bawang serta cabai merah, jagung, dan kita tambahkan kaldu jamur serta garam halus. Lalu kita aduk rata sampai tercampur semuanya dengan penambahan sedikit air. Lalu kita tambahkan tepung terigu serta tepung beras.
Baik, menu cemilan gorengan jagung crispy-nya sudah matang. Selanjutnya kita masuk ke menu utama. Kita tumbuk jengkol yang sudah kita rebus tadi. Selanjutnya kita persiapkan lagi bumbu untuk gulai ya. Kita giling jahe dengan kunyit, kemudian kita tambahkan garam halus, lalu kita giling sampai halus. Lalu kita tambahkan bawang putih, dan kita tambahkan bawang merah. Kemudian setelah selesai mempersiapkan bumbu untuk gulai jengkolnya, santan yang telah kita panaskan dari tadi, kita masukkan bumbu untuk jengkolnya yang barusan kita giling. Lalu kita tambahkan cabai giling, kemudian kita masukkan daun kunyit dan juga daun jeruk. Dan juga kita tambahkan batang serai. Selanjutnya kita masukkan jengkol beserta telur. Baik sobat, inilah hasil akhir dari masakan kita. Semoga bermanfaat ya.